Phai kaham Khubor 24 digital media news channel nai tongnai takhum khorang no. Tini ni sal 16 June 2025 ni khupor rao khe bo se. Tini ni sal 16 June 2025 wo Damsara Tipra Motha ni leader rao press meet khe khlai ye sakhnai khnari ha, abo khe kma hing ya hing khe buskang phainai 18 June 2025 wo bari khe keha rally ktor ongnai, keha choba, aya khe ba bari khe Bangladeshi rao no khui yag naima ni baoh ye betha khe protest ktor ongnai hing ye sakhlai ye khnari ha Damsara Tipra Motha leader rao. Nrao nai nai di video, nrao joto no sipai khna Tipra Motha party ni bsing juda juda gbangma zaga wo taoh wo leader rao, MLA, minister rao pa gbangma illegal immigrant Bangladeshi rao no ruhkhlai naima, mami taoh jora pho Tripura sorkar, Tripura ni mukhyamantri taoh jora pho step lai ya khou hing ye gbangma social media rao kapai ye tong. Abo rao no tui ye no phainai buskang ni sal 18 June 2025 wo bari khe choba ktor ongnai hing ye sakhlai ye khnari ha Khubor 24 digital media news channel ni dei yo. Tripura ni phathar wo thanng ye lekha snungchu ye tongnai rao bo ye bari khe kaukma kaham, khupor kaham tuibi ye phai ha Dyna Group of Institution, Bangalore. Abo khe kma hing ha hing khe Dyna Group of Institution, Bangalore admission la ni choung tongnai rao bo le admission fee free ongnai, rang khauha pho rinai nang ya khe admission lamai nai free khe ye. Hostel fee maha souh talboi 4000 saisi broi, are khe ba 4000 talboi ma ri nai, abo ni khui ye maha pho ma ri ya ong nai. College ni fee pho government scholarship bai no ong nai. Limited seat class 10 pass bai class 12 pass rao ni baoh ye. Bo Dyna Group of Institution Bengaluru wo course tongmo rao khe GNM Nursing, BSc Nursing, PBB na SC, MSc, Paramedical, Pharmacy, Management Course, BBA, BCA, BCom and MBA session 2025 ni baoh ye. Je boro admission lamchu ye tongnai rao le kma no naising tong, takhum pho rao screen wo nuhmo number bai khe krunglai mai nai. Number ong ha 9233706879. Poila wo chini media takhu no hambai ma ri ou. Tma hingmo le tini yo chini loge wo phai ye news cover khe phaimo bo panda wo. Akhe taoh wo chung joto luku rao no sirinaimo khe bono buskang phainai 18 tarik Budbar wo keha chung Panisagar wo phathar ni phainai illegal migrant rao no tui ye SDM office wo deputation tini thanng ye tong. Noagang sub zone bai Damsara sub zone kenoi mili ye chung aro wo deputation rinai, aro bo panda wo somosto chini bo sub zone kenoi ni joto luku rao no chung pal saing ou. Bo phainai Budbar 18 tarik yo chung bai baha loge tong sing bo panda wo, akhe chini je bo Longkai Valley yo NGO tongnai, jemon chini YBA, YCA, RYA, akhe Rupni songothon ni club, akhe joto tre tre NGO rao no pho chung bai baha loge rima panda wo pal saing ou, akhe tre tre juda juda party samung tang tongnai CPM phungthou, BJP ni phungthou, tre tre juda juda party yo support khe tongnai rao no pho chung bai baha buskang phainai bo deputation wo loge rinai panda wo. Mamo ha sing khe, central government ching yo chung no thanngnai tal ching yo order ri ha, phathar ni phainai brouh rao no naituh ye tuikhouh nai panda wo. Hi abo no chung bo somoi bai jo wo khorang tuisotma sujuk mai sa wo chung pho, sara Tripura raijo wo ba tre tre state wo pho chole tongmo dei. Chini bo Panisagar sub division bsing yo joto phathar ni phainaima no sningkhouh ye ruhkhouh nai panda wo chung joto pal khe ye, kau baha khe ye chung bono deputation rima ni baoh panda wo pal saing ou, akhe aro wo chini phathar ni houhgra rao pho no phai mai sing phainai, akhe taoh ro chini loge tong ou, chini North District ni YTF ni President takhu Khukon Tripura, akhe jang tre keha tong ou chini district ni Vice President Cham chini mama Suren, akhe jang aini yakgra khaoh tong ou chini Hinskang VC ni monitor ni chairman, akhe jang uklo tong ou chini YTF ni District Vice President, akhe block ni Vice President, akhe joto warriors rao bai khe chung tini yo keha bo press meet ni deing yo nrao joto no ma siri ou. Aro bo panda wo chung thanngnai yo meeting pho no salai ha, arphuh tre kaham khe final tini yo chung nrao no ma sirimo khe bo sei, tini yo chung SDM san ching yo, akhe SDPO ni ching yo bo chung, brao ni ching yo chung permission pho lapai ha, aro bo panda wo buskang phainai 18 tarik ni bo panda wo tini chini jai naima joto chini monitoring chairman rao ni deing yo, akhe joto chini YTF, TWF, Tipra Motha ni je tangphung tuiphang rao ni deing yo, kau kchaih ou je para para tongnai, mobile kroi tongnai rao no thing yo pho jan jan khunju suhri ye chung Abo sal wo chung ha bai jati ni baoh panda wo, baihkhouh ni baoh panda wo, akhe abo loge loge wo jang jani chini kaimung chumung traditional bai khe thanng baoh panda wo nung no pal saing ou. Khakchang ha, hambai. সর্বপ্রথমে সকলকে ধন্যবাদ। আজকে আমরা পানিসাগর SDM এর নিকট আগামী 18 তারিখ বুধবার, আমাদের ভারতবর্ষে অবৈধভাবে যারা বাংলাদেশি বা রোহিঙ্গা যারা বসবাস করছে, তাদেরকে চিহ্নিত করে তাদের দেশে ফেরত পাঠানোর জন্য যে স্বরাষ্ট্র মন্ত্রকের যে বার্তা অনুসারে আমরা এই এলাকাতে দামছড়া, নোয়াগাঁও, এইসব এলাকাতে এই ধরনের যদি থাকে, তাদেরকে চিহ্নিত করে অবিলম্বে তাদের দেশে পাঠানোর জন্য আমরা সরকারের কাছে আর্জি জানাবো SDM এর নিকট থেকে। তো আজকে আমরা এখানে উপস্থিত হয়ে আমাদের YTF district president Shri খোকন ত্রিপুরা মহোদয়, আমাদের sub zonal chairman Shri Tulsiram রিয়াং মহোদয় এবং আমাদের YTF এর যারা ডিগনিটারিজ, তাদের সঙ্গে সম্মিলিতভাবে আমরা এই প্রেস মিট করতে বাধ্য হয়েছি। আগামী বুধবার 18 তারিখে জাতি, ধর্ম, বর্ণ নির্বিশেষে পার্টিকে ঊর্ধ্বে রেখে আমরা সবাই এই কাজে অংশগ্রহণ করার জন্য সকলকে অনুরোধ রেখে আমি আমার আন্তরিক শ্রদ্ধা ও ধন্যবাদ সকলকে জানিয়ে এই দুই একটি কথা বলে আমার কথা শেষ করছি। সকলকে ধন্যবাদ।